Heba, atan wennar ar ɣur-k, tarbaɛt n les musiciens dihin, ad neḍfer tizlit-agi? Ma tebɣiḍ. Heba, afus, Ḥusin Waḥyun, di lebɣi-nwen, qqim di lehna. tafsut gar ijeǧǧigen, a win d-yifen, ttxil-k ḥader arraw-im. Qqim di lehna ad ak-iniɣ ɣas ur nemsebɣa, ad kkeɣ ṛṛuḥ-iw ay k-ǧǧiɣ d amwanes n dima. Qqim di lehna ad ak-iniɣ ɣas ur nemsebɣa, ad kkeɣ ṛṛuḥ-iw ay k-ǧǧiɣ d amwanes n dima. Deg ufus ur ttmenniɣ ad rreɣ nnuba. Lemmer ad mmteɣ di tefsut gar ijeǧǧigen, a wid d-yifen, ẓuret kenwi ay arraw-iw. Lemmer ad mmteɣ di tefsut gar ijeǧǧigen, a wid d-yifen, ẓuret kenwi ay arraw-iw. Azul, gis azul, mselxir merra fell-awen. Kunwi, kunemti yeṭṭafaren ahil n tiliẓri n Lezzayer TV. Beɛda tasgilt-nwen Tizi n wass-a. Teẓriḍ le slogan d-yeffɣen abrid aneggaru di le site officiel MAK. Fell-as tudert, fell-as lmut. S taɛrabt, عليها نحيا، عليها نموت. Le slogan qu'on a combattu avec la Kalachnikov pendant les années 90. Tura ma yella d abrid n tugdut, yella umeslay, yella lḥiwar, yella kullec. Ma di tmurt-nneɣ yella ttawil i kullec. Ma bac kan tesɛiḍ tamestit si berra. Ad iniɣ kan, Izzayriyen ɛelmen, mačči d Karim i t-id-yennan, ttḥussun-t akk Izzayriyen yal ass belli amezwaru i yesɛan lǧihawiya d leḥkem n Lezzayer. D leḥkem n Lezzayer i d lǧihawi. Ur yezmir ara ad ɣ-yakuzi ass-agi belli d nekkni i yesɛan lǧihawiya. Nekkini mi ara ruḥeɣ ɣer taddart, steqsayen-iyi-d medden, qqaren-d, yusa-d Arnold Schwarzenegger, wwin-t ar Wehran. Yusa-d Hollande, wwin-t ar Tlemsan. Yusa-d Erdogan, wwin-t ar Wehran. Lluzin n Renault xedmen-t di Wehran. Les Jeux Olympiques ad leɛben di Wehran. Normalement, ma yebɣa Rebbi, qrib ad t-nfak. Ncallah ad ifak Remḍan, akk akken ad yili yewjed bac ad d-iffeɣ. Comme taddart-nneɣ tettwassen s 99 cahid i yeɣlin pendant la révolution algérienne, on fait le P d'Akfadou, donc le PC Amirouche, donc le poste de commandement de la wilaya 3. Din i yella le quartier général. Donc, nhegga-d pour valoriser le site. Urgaɣ nefreḥ nezha akkenni, la nettnecraḥ am zik-nni. Acḥal tecbeḥ targit-nni, amzun d ṣṣeḥ tdum temẓi.